Je ami BA, BSc, eno BCom, aro BSW, aro jiguno je undergraduate course guribar se form nigille, mane registration guribatte ai. Te je je nahi ikkunu class 12 lega sigo, tumi ekkana parile jadi madi goccho, jeredi tole somoy no thai oi. Ei masso mui mone gorong last date dok age 30 na 31st January. Sete je je nahi class 12-ot ago, hamakke registration goccho, hitte ole BA, BCom aro BSc jigun nahi majors agon, eno BSW mane Bachelors in Social Work, aro annor bador bador je undergraduate tumi guribar age, je nahi CUET UG exam po tara mane lon ai, jegen engineering otte o pare ho, hoi koro iye goron, BTech mane hoi ai, aro mane onno bador bador. Senotte tumi judi so registration goccho, mui se link an tomare tole di dim, gome dale fill up goccho, ekkan ekkan guri step fill up goccho. Judi tumi je hono problems thai, more comment goccho toledi, reach out goccho, jedok parile mui help gurim. Senotte jar jar ikkunu mane somoy age, free time age, hamakkai guri ekka suru suru guri je jai registration gorogoi CUET UG te. Te mane eyotte video bo thum gurim ai, je je nahi class 12 o pore hamakkai fill up goccho, hamakkai fill up goccho goi. Subject hotto gome dale seyo, hubo hubo hone diba. Hitte ole subject hotto judo judo essay exam o tumi diba goi, essay subject o tumi diba goi, jegan bile tumi bile hoyekko bile history lobar sogoi, BA history, te history paper hamakkai fill up goccho. Siya doron doron age de, single sot paper choose guriba de, gome dale hono paper bo tumi seba, mane bile fill up guriba no obo, iye hole male comment guriba de ai. Aja gorong video bo informative ole, tomatte bekkunore juju patturu turu.